Ua tug ntxhais tsis txiaj pim, ua tug nyab no tsis yooj yim, ua tug nyab no nws yeej nyuaj, nws koj muab nyem nws seem nws quaj, ua tug nyab yuav tsum sawv ntxov, thaum sawv ntxov ces ua tshais ntxov, nyem tej txiv thiaj li tau tshais noj. Kuv cov Hmoob es nej puas hnov, kuv cov Hmoob es nej puas hnov, kuv cov Hmoob es nej puas hnov. Yus lub neej yuav tau npaj siab, yus lub neej yuav tau mob siab, ua dab tsi xij peem tsawv yus ua tiag, ua tiag, ua tiag. Yus lub neej yuav tau npaj siab, yus lub neej yuav tau mob siab, ua dab tsi xij peem tsawv yus ua tiag, ua tiag, ua tiag. Yus lub neej yuav tau npaj siab, yus lub neej yuav tau mob siab, ua dab tsi xij peem tsawv yus ua tiag, ua tiag, ua tiag. Yus lub neej yuav tau npaj siab, yus lub neej yuav tau mob siab, ua dab tsi xij peem tsawv yus ua tiag, ua tiag, ua tiag. Thaum kuv me ib hnub tso nyem thiaj txiv mus cem, koj tsis kawm ntawv tsis yog luag tej, koj tij yus los zoo tij yam, txoj kev kawm ntawv koj tsis xav sawv, txoj kev ua si koj sawv los ntxim, los txog tsev ces mas ib tug pw, mas tom tas ces nyob tom tom. Thaum lub ke koj nug zoo zoo, lawv yuav ke li lawv tso tseg txog yus lub neej, lawv lub yus tab sis ua ntej yus yuav tsis paub, yus tus kheej hais dab tsi los ua kom tseg, yus lub neej thiaj li paub vam meej. Cov kawm ntawv yeej muaj coob, cov kawm tas yeej muaj tsawg, txoj kev ua si thiaj kawm cov npaws. Kuv txiv ib txwm hais rau kuv hais tias tub, txoj kev ua neej yog kev sib tw, tsis muaj nyiaj ces neeg yuav saib tsis taus, tsis kawm ntawv tsev tshuav yuav khwv kom tau, khwv kom tau thiab khwv kom tau, txawm yuav nyob npaum cas yuav ua siab ntev los thiaj ua tau. Yog tsis muaj li yus xav xav txhob mus npau, twb yog vim yus muaj txoj hmoo los ua neej nyob ib zaug. Koj tsis yuav kuv yus ces kuv yeej tsis thiab no, los koj paub, thaum koj yau kuv yuav khaub ncaws thiab yuav nkawm khau, thaum koj yuav poj niam los tsev los kuv mam sau. Txij hnub no koj yog neeg laus, txhob saib koj yuav ua dab tsi nrog koj lub neej, txawm yuav swb los ua kawm yeej, tseem tsim nyog yus los ua neej, mus ua si los mus zov npuav, txog qhov cawv kom yus yuav ntuav, cov muaj nyiaj yuav cov npuav, cov tub nkeeg tsis pom ib xeem, khwv tau nyiaj kws txoj moo phom, tam npua teg tsis tau dab kawg thaum yus muaj mob, lus cov lus yeej muab tsis tob, luag hais tias yuav noj kuj zaub ces yus muab plav, hais qub lus ces yus muab siab, qhov ntawm ntawd yeej muaj tseeb tiag, muaj me nyuam los txoj tseem maj, nrhiav tsis tau hauj lwm twb muab ib plag, qhov ntawd thiaj tau kev faj, yus yuav muaj los txhob tau ntev thiaj tau nyiaj thaum yus ua si, qhov tseeb tiag mas tsam yus laus twb xav sau los sau tsis tau, tsis tau khwv rau me nyuam yaus, yus lub neej thiaj tau npaj siab ua dab tsi xij peem tsawv yus ua tiag. Ua lub neej yuav tau mob siab. Cov me nyuam Hmoob Vaj Tsis tsis paub li os. Cov me nyuam Hmoob Vaj Tsis lawv tsis paub cov lus li os.